Míl mágaí. Níl si bheith an teideal an rud a éiscint, níl sam rud mat ná rud donéis sin. Ruth, is agat curve ábhar mar chainte. So an teideal atá rání agam ná chathair Airgeadas. Agus beidir go gapan tú amach award cén sa samadan atá sagin fad chathair Airgeadas. Ach, na blianta beag an nús, bhí me le bheith an seo Ook mi dé go hin I bhar deanta agus ní éireann teacht agus bhí scéal na gré go mór sna meán na léanta sin. Agus an sin tháinig an scéal sa chípar. Agus bhí muidne tar éis dul tríd ar goid triblódí le na buinc agus muid na bháil na buinc leis an lár tar hála, so bhí béal out. Agus an sin sa chípar bhí béal in. Agus na daoine bhí Airgeadach go I deisce sa bhanc, do thógadar an targad sin. Agus dúirt mé am hen cripes. Tá siad chun gach le pingin a thógáil wein, idir an cáin a níochan muid agus an targad a chur muid I deisce. Agus ó hin, stócha, ag pléicás le hédála le déanaí go nóirt a bancanis na hórpa go raibh sealabhóirí namánaí íochas. So, cé go bhfuil na réalacha ag athrú agus is tócha go bhfuil si báirí agus go ladrán ar faoi cuasaí Airgeadas ag an buinte seo. An cheiste rihin lom cá bhfuil muidne sa náit seo ar fad. Cén fánach bhfuil an duine déine sa lár. So, mat dom ach tá mé chun níos mó súracht a thuirtíomh tréis an ceol, an fiol, seo an begging bowl is tócha. Agus sin níos am an léiméile seo céir a tharla cén fá cáhfuilmuid dúirlí le héad a ríis agus céirtáid ná an dúin. Agus a ríis tá bhád an ámarcha ráiste sna meán le blianta beaga an nús. I bhád an ámarcha. Tá an spás ar fád tógaí ag Airgeadas agus ach na míocht. Ní féidir leat an deabhar nócht an Ollscoil tá becin Airgeadas chuileáid. Tá mé héon brain leis sin is am chunas ach tá si tógáil an spás intellectúil an psychic space chuile rud tá sé á thógáil wein. Ach béidir go rí seo an tá macnam faoi seo is agus muid tásúla go mbeidh teachtach as an gColáiste seo. Tá mid hééis dul tríd cúlaachtamíochta bavasa ó na trocadaí. Bhí si go hanis ar fád agus an ceist a chur Minsky agus ní ra mór an áir I gabhadh a héal an seo ach an féidir leis tarlú a ríis agus scríb sin leabhar seo ná fáil siúad an chéadúir in 8 Chathair. Agus cé go mbíonn na timthrialacha go gnó seo ann. Ní ra aon rud den tabhairt seo agus tháinig mar an 2006, 2007 de réir mar an cheiste chur Minskys na 8 hála sé a uair. Bhí an cúlú-eacnamaíochta an géarchéim Airgeadas mhór seo. Féidir a rá nach rábha agin mar bhí an géarchéim san áis in nócha seacht. Na trí fir is na síthe sa seomra. LTCM Bainistíochta capitúil fad terma tror acadúil, chail si $1 trillion in nócha hocht. Agus an sin bhí an .com bust in 2000. Mar sin bhí rábha agin, bhí annach chuid rábha agin, ach ligamar don féis seo, ligamar don rud seo tarlú ríis. Níos más a fós, ní ra muidne áthúir na heacnamaithe, ní ra na háisíneachtaí rátála in an éiscin bhí siad san ag tabhairt AAA do chuile rud. Agus nuair a phris gach rud, hit gach rud as a chéile, gach duine le lámh sús ní acamar seo teacht ar chorbe. Curann sé I gcuidne dom feintút léach ó radio na Gaeltachta. Tríonóide,
Take muid go mai titamol vor an stockwaller, sorry, beidir iad alone. By go titamol vor an stockwaller ton in ye cadi na himplachtín ó céir de horlo. Rod cé fága meach ein sim ag éistóir I máile vorne no I gunamara faoin dail stockwaller ton no payroll atá a dhéanamh ag cara circa Warren Buffett na léhananta seo cén sim a bheith acu. Agus seo an cheist atá agam héin. Cén fá, tá sé cosúil le nar aim na léachan na seo ó Bhaird na Gaillimh chuann sé lína in leabhar Tim Robbins, even Cowgirls Get the Blues I gcuimhne dom, bhí canílacha nó cúnsaí idirnáisiúnta go hanis mar ba gnách. Is cuma dá riire. Is cuma sa tioch. Ní aontíim le sorcha. Dúirt sorcha ar ball, is figurí tá cíle, níl an tú ach figurí ar leanach. Níl an tú ach náid eile. Cail LTCM trilliún. So what? Cad is trilliún now. So an fá go bhfuil sim agam faoi seo nó cadí an tunach ar an fíorghailgear orinne ar daoine ba chóir go méach an chóras seo ag obair dúine ag éascú argóid saoil ní go méach muid in ar slábhí aige. So well leis go faoin íomh seo ach an teoiricachnaíochta héana ná a héin ná go bhfuil go dog an muid na argóid saoir do cólachtaí go bhain muid ícíochtaí arás agus go bhfuil gníomhíochtaí eile ann tá na buinc ann tá an réaltas ann agus tá François Quesnay a tháinig suas leis an rud seo bunaithe ar an sreabha fuil timpeall an chorp. So seo an chóras atá deartha agan atá chortha le céile agan. Ach in anam dé, tá muid ní bháin nach bhfuil an chóras seo ag obair dúine ach in is cá muid na íoc as an chóras. Cosní an chuí in neacham mar trí cosní an bailout an na bancaní seo in éireann €9,000 do gach ile duine agin. Páiste ban agus bear. Cap hónahan os cór an reachtas dúirt sé gur cosní sé €100 billion agin. Cuireadh sé sin duine nó go thuas le Richard Branson. An rud atá caiilte agam ceapam ná go bhfuil dearmid déint agin faoin fá go bhfuil sé ann. So má léonn tú fealsúnithe ar nós scríb George Sibyl marall ar Airgead fealsúnacht an Airgead ach daoine ar nós le Venus. Daoine ar nós Eric Fromm the Fear of Freedom. Agus anna simú le léhananta seo go raibh le Venus humanism and the other agus from bhí siad ag labhairt ar ag scríomh nar héis an fascistachas sa Ghearmáin, héis an méid a hit amach. Agus mas muoíonn tú faoin duine déine agus faoi saoirse, luí cuimhín saoirse níos luithe inniu agus cé ho tábhachtach agus tá saoirseacht. Agus níl méid tóirt ní Marxist rant é seo ná rud cumanach. Tá rudaí mar seo ag tasal. Ach nuair a tharlaíonn sé go bhfuil an féist seo cruthaí agan. Nach bhfuil éon tábhacht leis an duine déine. Mar an rud a haspáin sorcha neogs tá sé beaganaí na ón buinte ná. Mana bhfuil duine inán na bun rudaí a áil ar an saoil go bhfuil tú go gataí tú go bhfuil tú anseo chun an rud eile a chothú cámuid lí séir agus mac na faoi seo an mórm se. So céir de tharla. Well, ní asú mór an ráfu seo ní sé gan é seo eiscint ach seo sugfa ní bhanc I gumperáid leis an oltáraga intíre nó de GDP. Agus híos an seo bhí sé sin é an meán. So seo é an meán sugfa ní bhanc. So gá chéad fan géad tá na buinc gá irid níos mó ná na Gaeilgear atá go bhfuil siad ag tuairt seirbhísí dó. Téann sé seo sús go dtí ceithre chéad, just seo é an meán. Ach sugfaní buinc I gcomparáid le GDP in 2008 bhí sé thuas ag ceithre chéad ina iomláine. Bhí muid na mar éireann an seo. So croí na buinc Airgead.
Mar hampla, sa bhratan, idir 2000 agus 2008. Crohín na buin 2 trilliún punt. Ha! Muid fádig dul go Mars, agus ag teach na rag. 2 trilliún punt. Cáneachaí an target sin. Hui beagnach 10 fáingéid, agus is airgid electrónach den cuid bhó bhíán. Hui beagnach 10 fáingéid is teach in orúis Airgeadas eile. Mar sin dáin sé sa chóras Airgeadas ag déanamh rudí atch. Hui 50 fáingéid is teach in réad muoin tarthála agus réad muoin pársanta. No, is stát réadach go leisce agus níos lúna defangéid 8 fáingéid is teach sa fíorghilgar do gnólachtaí. Tá 8 fáingéid in tarigid a chrochiú ag dul is teach í dáirgeacht agus ag sa láthair airí agus service tá bhain. Tá breis is 9 fáingéid imi is teach in stát réadach agus 10 fáingéid sa chóras Airgeadas anna chuide in amháin tríocht. An deacracht agus seo ba é seo críleáir na 5 agus ba é seo an máléonn tú Minsky ba é seo é an rud anna nimhnach ná an neamhcheasfacht. Neamhcheasfacht a cothaíonn an chóras Airgeadas seo fad. An seo in hÉireann in 2007 bhí levéal fiacha pársanta agan. 236 fáingéid dar income inniu scartha. 236 fáingéid. Bheith gur teach de rás cúpla uair chun do chuid fiacha a aisiíodh ón income inniu scartha. Tá sé sin imi síos tá sé 150 fáingéid san ní bheith tú an aisiíodh I gab de héile bar fadacht ar Mars tá sé gaiirí ríis ó 2012. Agus bháil an tagad dhéanamh do cara suracha a ríis Warren nuair atá sésin ag léach rud eile a bhí an na ddíorthaí derivatives agus lí Warren Buffett airm Ollscoil orthu weapons of mass destruction agus bin a tharla Darno. Darno rinú cinnti rudí a rinne bancéirí. Is cuivann bhfuil camera sin siúil. Polychor éireannach a rá go chuirséid léachar Michael Fingleton ón Roiséal agus go bhfuair sé Margadh de Harran fón de luúcéad fé 5 fáingéid dá cheach. Sa B.Comm mar hampla tá strúnach bhfuil tú anna aige eisce tá scéalta ann má léonn tú Michael Lewis Faro Mexico Balathóir sútálún dúirtar nach raibh Bhairle ag níos am céim fáin gníorn siad é sin fuair sé Margadh chun teach cheannach I California $764,000 an teach. A thuirastal $15,000 in aig na bliana ribhcáin. Bhí scéal an thomach faoi stripálaí ná smálam stripálathe agus tillann siad airgid ach bhí ísach ag ar 5 ceach. So bheith chuirt bheith ag levéal áirithe nó ní bheith éadaíocht a chur bheith ó maidin go híthe ní bheith an támagad iad a chur aráisiart. Agus an aibble seo ar fad. Tá sé grammar bhí tá sé péimar. An aibble seo ar fad ná agus sibse tá níos éasta sa seomra chuimh jazz na plastic population. Sé suas an tain bailach le dul, no, the only way is up, baby. Cheap gach ile duine go raibh nach raibh bailach amháin le dul ná suas. Agus tá sé do chréití. Tá sé do chréití tá me chun dul just ar fast second. Nuair is smaoiníonn tú faoi seo ar fad. Agus tá tú an sucí mar seo, tá anna chuid de scríomh ag Schiller. Faoi price na tithe and irrational exuberance agus a lehéide sin. Ach nuair a eicinn tú agus tá tú ina lár agus is cuimhin lom 2003 car a bheith I breanmhar rud ar fad. Agus tá gach duine sásta. Tá dishtí sásta mar tá price teachim you soas gripes is fiú 600,000 teach agus I chun de longfort. Tá nanam dílis dé 600,000 teach chun de longfort chuirtá. Agus tána meán sásta
fóstóirí ruáin tá cuid faoi stát réadach níos teomhan ná nuacht an hain, tá siad ag tuairteasteach tá RTE tuairteasteach na 100 míle in fógraíocht. Tá na Pulitzerí sásta mar tá an targad teachtasteach cé go raibh sé go tá airgid cánach aon uaire ag teachtasteach. Tá na Stát Servisi sásta cos tá siad ag fáil ar bhealach éigean an targad seo. Tá na bancéirí sásta, tá airgid a dul amach an doras, tá siad ag televús. Tá gach duine sásta, tá gach duine happy, tá gach duine ag dul aráig ar an ton seo. Agus ní étá stop. Ní étá, just the mania, bhí sé do creidí ar innos, tá éimi an buinte. So, yes, the only way is up, agus go topi, go toban, bum, fóramar amach go raibh an rud seo bunithe ar Gaillimh Zurich. Níl mór an graf agam ach bin a hála le price na tithe na Stát Aontaithe, thosaí price na tithe ag titam, agus nuair a thosaíonn an rud timthrialach seo nuair a titan luach na suchmhaní, agus an sin níl na buink caiisiigh níos mó capital áil ach níl daoine an na Baile Átha agus bíon Bainistíochta agus tosaíonn an rud ag titim as a chéile. An rud fós nuair a thosaíonn licke hí na buink ag chur leis mar bhí siad san ar thóir airgid ag léach na híosachtaí seo isteach agus matom muintear Corcaí na dubs a chur os for góir. Ach, an aibe bhí an cólach seo aige tá rudaí dar bhean an bátáil manacht an na credvasa, bátáil manacht an na credvasa credit default swaps. Má hasíonn weit a riomh ná creid aon rud a chlisin tú ar an radio ná léontóir na nuachtáin. Ach má hasíonn weit áil amach cén risce atá ag tír nó cólacht nó aon rud. Brani credit default swaps agus an bhfuil an rain ag méadú nó bhfuil sé go éirí níos mó agus má tá tribló den. So tá siad ordaithe an gréig I lár na huiir fáib olmhórach go ríis. An sin fóramar amach go raibh an córas ag tití as a céile agus an sin bum bhí ruáin ag leabhart níos túis go maidir le tionchar an Stát Aontaithe ar an cuairt nua in Éireann, well, tionchar an Stát Aontaithe olmhór acu ar a chóras Airgeadas mar léigeadar do léman tepe. Nis, an rud faoi seo, níor a bheith sin cúis dal an scéil gur raibh triblódaí agan. Níor aon buint, nuair a chliseann tú Pulitzer rá, it's marall ar léman. Ní marall ar léman a bhí sé. Bhí ágeann ó sin, please. Thug na Hamadán airgid amach a rád ús ró ísisiil ní raibh an capital acu bhíidir ag chur luach 3.5 ceithre milliún ar portach I gunda an chlár in enam déanach ro 10 míle ach nuair a heipar léman an sin bhí agla ar na buincar fad. Mar an rud is táachtaí an sna seanna léonnta an cuioine uair na buinca gcuid airgid thuair isteach chuir ar gcuid taiscí sa bhaink agus thug an banc right an airgid sin amach ar íosacht rinne ar níos mór na híosachtaí ná thug si dúine agus bin go bra. Ach sna cuigadaí thosaí Margadh idir buink. sé sin ará go raibh buink ag tuairt airgid ar íosacht lena chéile. Agus an rud a hála don chuid is móna go raibh buink ag fáil an targad seo go garthairmach tháríthe nó thar seachtain nó thar trí seachtain ar íosacht ó banc eile agus a chuirt amach ar íosachtaí níos faide dar nó ach tuis go raibh leachtocht sa bharraige idir banc seo bhíidir in an airgid a áil na chéile. Go bra. Heipar léman. An sin ní raibh aon banc sásta airgid a thuirt dá chéile. Mar dá dóiríonn airgid go Citibank, céird má heipeann ar Citibank. Ní bhfuil mé mo chuid airgid arás. Mar sin bhí na Margadh airgid is calca. Calca. Agus is cumbalum faoin na Margadh airgid is suirce ní lánach figóirí ar lehanach. Go leis go tú gúisiú. Ní lánach figóirí ach an rud ná an tionachar a bhí ag an fíorghaeilgear. Agus tuis go raibh na Margadh airgid is calca, an sin ní raibh an airgid aáil chun íosachtaí thuirt amach do gnólachtaí agus do ghaoine, agus an sin bhí an fíorghaeilgear calca.
Agus bini Seoin aibetá an géir chéim Airgeadas seo ag an tunnachar atá ar an fíorghailgar agus an sin ní rá daoine an tá sam go ríomha. Bhí mar a géir gnó bhunú in 2000 háil ar aléana. Tééis teachgadtí banc agus ar ísach de thuirteid canáil ar aléana a Ollscoil in 2008 nó 2007. An rud faoin ná go gcurann sé seo isteach ar an fíorghailgar. Mar sin thonnachamar nach rá éadi ar an impre. Anis an seo go brá. Táid I gcóras capslach. Grand. Tá cólachtaí ann. Grand. Má hepan orthú. Caiann siad a gúd airgid agus dúnann siad síos. Ach an aiblis seo, agus seo I kind of puint amach na gurwatlam choros bagor. An aiblis seo ná an fragra céird a rinnemer, céird a rinne réaltais ar son fud fad na crinne. Agus an rud a rinneidir ná, thuidir I gabhar ar na buinc. Sa stá déantaithe, go hifigiúil cosann sé $7 billion. Cosann sé $30 trillion. $30 trillion idir na hórachais agus cuile rud tá figur níos éirde chutha ag roinntráchtaí ar an réaltas na buinc dul gabhar ar na buinc. Níos mó airgid ná an méid a cat na stádainte a gachéile príomh coga inar chrididir. Cap muid na mar dúir mé hana €100 billion de réir Patrick Honohan, governor agus is féidir Honohan a thrust. Governor an Bank Canis. An cheiste tá agam agus seo rud eile, cén fánach rá agódaí an. Cén fánach rá agódaí an. Bhí agódaí I gcoinne na tálaí isce. Bhí agódaí I gcoinne Bainistíochta. Tháinig na pensionéirí amach ar na sráidne. Thú an fear seo ó Achla is cuimhin le bheith. Thú sé go dtí gataí teach lion. Ní cuimhin lum. Marshall. I gcoinne an céine seo a réine an réaltas ar an féthachtaí meánár 2007 dul gabhar na bancan. Níos meas a fós, ní hé sin an pac a rinneidir. Bliain níos déanaí chuidir sin na bliana leis. Agus cusann sé an túfásarin. Cén fánach nearna mar sin, ná beidir bhfuil an tar fad agin sa seo mar seo támuid need 5 na sláinte agin. Ach dá mar rud ag go ráta ar tralaí I fasáiste in ospite. Dá mar rud ag go ráta ag fnacht ar terapacánsa de fáiste. Seo iad na rudaí, seo é an cuí ina bhfuil an géir céim Airgeadas ag choristeach arin agus ní lís agam an éach níanaan muid am nasc idir na rudaí seo ach níor ahan mé cén fánach rá teach lion ag dó. Cén fá gan nearna na gréigi é agus nach nearna muidne nis seo puint eile nach dasaí am dul isteach an Devon tá roinnt staidir déanta ar ach ní lís agam cén fánach nearna mar. Arás hic an fear lenar thosaí mé Minsky. An bhéadach an rud seo tarla éis. Well, déadach sé. Déireann go darlóid sé éis. Chun puinte nó go dhéanamh faoi seo Rocky mé isteach sa leabhar a bhí aige agus de bhreanaí sé ar de bhreanaí Minsky ar rudaí ó na trochadaí ar aig aber. Agus ó 46 go dtí 42 go dtí 66. Bhí sé sách, bhí gailgear ag dul go maith. Mar bhí an cuimhne ag daoine faoin speala mór faoi céir a tharlas na trochadaí. Mar sin hastíí leachtacht wethil. Mar sin hastíí wethú airgid a chumad. Bhí rátaí bailscithe ise go leor, bhí fás-eacnamaíocht ard go leor, agus ní bhí díostíocht go bra, ní rah mór an díostíocht an. Ach go seaca sé a raig. Ó seaca sé a raig an rud atá tarlaí ná tá timthriail bora cléise seo ag tarlú. Agus is mar gheall an neamh cosíocht atá áchur isteach ag an ggóras Airgeadas isteach sa chóras ar fad, sa ghaeilgear ar fad. Cir go finnlíní dhéanamh faoi. nó an main dóchasach. Éisíonn McKinsey
nach bhfuil saolbrónach am. É sin McKinsey tuairisc faoi fíochas chuile bliain nó chuile dara bliain agus tá siad hééis breanúir 16 nó 17 uaireanta hééis tréimh sí mar seo. Agus an cuid is mód an am déantar fíochas se laidú nó deleveraging. Ní sé tarlaí mór an about seo. Tá level na bhíocha anna ard go fóil fud fad na crinne. Mar a dúir mé libh tá level fíocha persanta gach duine sa tír seo is 150 fan géad den income injú scartha atá agin. Agus tá sé sin ordaithe 10 fan géad ó 22. Mar sin, céir go fiddle in dhéanamh faoi. Right agin, tá muid in an Margadh gan cúnta sí buink. Níl éon gá agin le cúnta sí buink. Cúnta sí Paddy Power, yeah, but cúnta sí buink, no. So cá muid Margadh in a buink. Ní fiddling fáil rélo. Ach, tá muid í wad ro éascarú. Seo Greengraph de Bill in nóca ní. Ag sinú bhí 8 an dar bhanam blas de gal. Agus siúr de bhí san ach sin nach rá cad ag bancaní trádála bancaní nascí le bancaní Bainistíochta nó roinnt dulí món roinnt gnó ar nós áháin tríocht agus lehéad. Comedy wad níos mó rialacán a chuirí bhain. I wad níos mó rialacán. Jerry tú long gohfuil Dodd-Frank an sa stát níos se tá ach níl sé chutha í bhain. Tá sé imiad Street Senate níl sé chutha bhain. An seo in Éireann. Fiún níl éon meicníocht réiteach buink agin, Bank Resolution Mechanism. Ní sé agin. Céir le thar dá racach na lads arás go dtí teach lion ihe nocht ag glóra Airgeadas. Cábhis nach darlach an rud canan céine go bhór díar politeín ar hain siad an seomra le banc éirí ní bhaidh bútear amháin an sin. Sibh se atá den níos hamá ba é seo an scana ní do Wolf of Wall Street seo an ceann atá. An céad ceann a bhí ann. Ba cordúin níos mó ba cordúin etic a bhúna don na daoine seo ar an scoil ní gnó. Anna chuid scoil ní gnó, ní múntar etic go fáil. Agus dúirí tú le amach a ward silly. Dín rocky siad le etic na lads seo. Rud eile go gaiith tú a dhéanamh lo, caiith tú iad a chur sa frizin. Cé bhéad banc éirí táimí sa frizin an seo an Éireann. Duine ar bith. Trúr ó Anglo, but bin rud ag an eile ar fad. Caithfar na buint mór a bhrisise suas. Tá na buink rómhór, caithfar iad a bhrisise suas ar bhealach caithfar bheith i wad níos déine orthu. Tá muid wad ro éascar. An seo in Éireann tá fáid amíochta ann. Míleach 3 banc fága. Agus chun léirúdíobh an aib leis an aspa amíochta seo. Nócha 5 fan géad den na híochtaí nu a tugach amach do gnólachtaí beag agus meanbéide. Nócha 5 fan géad agus sin príomhfuinse airgid gnólachtaí sa tír seo ag gábhanc. Sa bhreatan ó donna chéine, 8 fan géad den híochtaí ag ceirabhanc. Agus caithfar níos mó cánach a chur orthu. Cáimid bhí wad níos déine orthu. Cámar 100 billion orthu. Hamháin muidna iad. Factn rás ní bhórmar agus baimid ag íomh go déir as ach cáimid bheith i wad níos déine orthu. Mar sin nílas agam. Is féidir libh dúisiú suas inis agus gur míle magi.